Diolch am y geiriau, Mary, ac dwi eisiau dechrau trwy gweud croeso i Gymru i'r rai ohonych chi sy'n ymweld â ni dros y dyddiau yma. Mae wastad yn peth bwysig dwi'n meddwl bod ni'n estyn croeso ac estyn mas a draws y byd i edrych a dod y pobl at ein gilydd i trafod ac yn siarad y bwyty y materion dyn ni yn delio gyda fe bob dydd. Dwi'n awyddus iawn y bore yma, jyst i weid cwpl o eiriau fel ydych chi'n dechrau'r dydd yn y cynhadledd yma. Ond dwi'n awyddus hefyd i falle gweud y cwpl o pethau a bwyty sut mae Llywodraeth yma eisiau gweld y Gymraeg y gyfra dyfodol. Mae'n wych gweld y plant yn canu. Fysa'n wych byth i gweld plant yn canu yn y Gymraeg ar draws Cymru a gyfra dyfodol yn pob un rhan o'r gwlad. Chymod, es i ysgol yn Tredigau, yn yr etholaeth dwi'n cynrychioli ar hyn o bryd, ac es i ymweld â fy'n ysgol gynradd fi, ysgol Glanhawi, gyda'r gweinidog addysg Kirsty Williams, jyst cyn dolyg. Pan dechreuais i yn Glanhawi, oedd gyda chi un gan yn y Gymraeg a un diwrnod y flwyddyn. Gyda Gwyl Dewi, mi fysa ni'n dod yn y neuadd, bod unwaith y flwyddyn a canu heno. A dyna fe. Dyna'r presenoldeb y Gymraeg yn fy addysg i. Pan o'n i yn ysgol Glanhawi cyn dolyg, oedd plant yn y dosbarthiadau yn cael i addysg yn y Gymraeg a gael addysg Gymraeg. A tro cyntaf i ni magu plant yn Tredigau sydd gyda rhywfaint o wybodaeth o'r Gymraeg dros ganrif. A dyn ni'n gwneud hynny oherwydd mae'n bwysig i plant Glanhawi, fel mae fe, i plant yn bob man, i deall, i hanes, deall diwylliant ac trwy'r dysgu rhywfaint o'r Gymraeg, dysgu y bwyty nhw i hunain. Oedd fy'n hen dycu i wedi symud o Aberystwyth, o ardal Aberystwyth, i weithio yn y pwll glo Tŷ Trist, ble bu farw i fab, bwyty 100 mlynedd wedyn ni. Mae fy merch i nawr yn gadael Aberystwyth eleni i fynd i coleg, a mae hi'n dod syth lawr i Gaerdydd. Fysa hi byth yn gwneud yr un taith a nath i hen dycu hi. Ond pan cyrraeddodd fy hen dycu yn Tredigau, doedd e ddim yn gallu siarad bron unrhyw Saesneg o fy mam gi wedi cael i magu yn y Gymraeg. O dad ddim yn deall Gymraeg. Bu farw y Gymraeg yn nheulu i yn y 30au fel bu farw y Gymraeg mewn sawl teulu a sawl cymuned yn Cymwydd y De ar un fath o amser. Fy'n amcan i a fy'n amcan ni fel Llywodraeth yw i adfer yr iaith Gymraeg i'r cymunedau, pobl, cymunedau a'n gwlad. Mae'n amcan ni yw i dathlu y Gymraeg, dathlu ein diwylliant, dathlu ein hawliau, a dathlu y iaith dyn ni wedi entyrfethu fel gwlad ac yn sicrhau bod ein plant ni yn entyrfethu Gymraeg fel iaith byw yn pob cor o'r genedl. A dyna pam dyn ni wedi gweud bod ni eisiau creu 1 miliwn o siaradwyr yn ystod y 2 cenhedlaeth nesaf. Dim oherwydd oedd angen i ni gwneud datganiad y gyfer Steddfod llynedd, ond oherwydd dyn ni eisiau newid Cymru. Dyn ni eisiau newid dyfodol ein gwlad. Dyn ni eisiau newid y ffordd dyn ni'n meddwl amdano ni ein hunain fel Gymru a fel Cymru Gymraeg. Dyn ni eisiau sicrhau bod yna o le 1 miliwn o bobl yn y gwlad yma sydd ddim jyst yn gallu defnyddio'r y Gymraeg a siarad y Gymraeg ambellwaith pan nhw teimlo o dan pwysau neu bod mewn cyngor Steddfod. Ond pobl sy'n gallu defnyddio Gymraeg yn ei dyddiau bob dydd nhw. Pobl sy'n teimlo'n gyfforddus yn defnyddio'r Gymraeg. Pobl sy'n teimlo yn gyfforddus mynd mewn i siop lle bynnag ydyn nhw a dechrau sgwrs yn y Gymraeg. Gwlad ble mae'r Gymraeg yn rhan naturiol o bywyd yn pob un o'r cymunedau ni. Dyna pam dyn ni yn gweud bod ni eisiau creu 1 miliwn o siaradwyr, achos dyn ni eisiau newid y dyfodol. Ac fel nododd y prif weinidog yn ei araith neithio,
Mae yn amser hanesyddol i'r Gymraeg. Dyn ni'n nodi 100 lwyddiant deddf iaith Gymraeg 1967 yn deddf hynod y bwysig yn hanes yr iaith, gosod sail ar gyfer cyflwyno deddfwriaeth diweddarach i gydnabod hawliau siaradwyr Gymraeg, a nath ro hawl i unrhyw un defnyddio'r Gymraeg mewn achos llys, ac hyn am y tro cyntaf dros 40 mlynedd. Ac rôl ni nawr, pan dyn ni'n meddwl, ac mi fyddai yn gwneud datganiad yn y misoedd nesaf am deddf newydd yn y Gymraeg. Be dyn ni'n neud yw ddim just gosod hawliau a creu sailwaith deddfwriaethol ar gyfer y Gymraeg yn y dyfodol. Dyn ni yn cael gwared o'r diwylliant oedd wedi cael ei greu trwy'r geiriau siaradus y deddf 40 mlynedd yn ôl, i sicrhau bod yn iaith ni yn rhan canolog ac yn gyrfatol o'r gwlad ni. Ac dyn ni'n gyd yn deall beth oedd wedi gweud yn y deddf yno yn 1566, 1536, gael y hanes yn iawn. Ond dyn ni eisiau symud i ffwrdd dim just o'r geiriau hwnnw, ond y diwylliant a ller i'r Gymraeg oedd hynny wedi creu. So dyn ni eisiau newid pob dim a bwyty y deddfwriaeth yn y Gymraeg ac hefyd y diwylliant sy'n cael ei creu ambellwaith trwy'r deddfwriaeth yma. Dyn ni eisiau sicrhau bod y Gymraeg yn rhan canolog o'r dyfodol yn gwlad. A dyna pam dyn ni'n hefyd, dim jyst yn codi pwyslais ar y byd deddfwriaethol ac y byd strategaethau llywodraeth. Dyn ni mewn llywodraeth ambellwaith yn siarad gormed y bwyty y peth yma. Ond dyn ni eisiau sicrhau hefyd bod y Gymraeg yn rhan o pob un maes y dyfodol. Ac mae'r maes digidol yn rhan pwysig o creu y newid hynny. Mewn gwirionedd ac ambellwaith dwi'n meddwl bod hyn ydy'r heriau fwy o bwysig. Mae technoleg iaith yn mynd i newid pob dim yn y dyfodol a mae rhaid i'r Gymraeg bod yn rhan ohono fe. Dwi'n cofio pan i gweithio ES4C oedd Hugh Jones yn hollol sicr yn ei feddwl ar y pryd bod y byd digidol, teledu digidol yn mynd i newid pob dim. O fe'n iawn pryd hynny. Ac mae'n iawn nawr i weid bod y byd newydd digidol yn mynd i newid pob dim arall. Ac mae rhaid i'r Gymraeg bod yn rhan ohono fe. A chydig o flynyddoedd yn ôl, pwy fysa wedi dychmygu Siri, Echo neu Google Home, maen nhw ar werth heddiw ac mae yna deuluoedd Gymraeg sydd ar Amazon Echo yn ei gartrefi nhw. Dim ond Saesneg ac Almaeneg mae Amazon Echo yn deall. Mae Siri yn gallu deall rhyw 20 iaith, ond dyw'r Gymraeg ddim yn rhan ohonyn nhw. Mae rhaid i'r Gymraeg bod yn rhan o hyn i gyd. A dyna rhywle ble gallwn ni gyd o gwmpas y byd. Ni'n sôn y bwyty ieithoedd lleiafrifol. Wel, of course, pan ydych chi'n meddwl y bwyty y holl ieithoedd lleiafrifol, dyn ni'n sôn y bwyty bilionau o bobl sy'n siarad fwy nag un iaith, a mae rhaid i'r ieithoedd ni gyd yn bod yn rhan o'r byd digidol. A mi lico ni sicrhau bod ni'n gweithio gyda'n gilydd i gweld ni cyrraedd y nod yno. Dwi yn absolutely sicr yn y meddwl bod y chwyldro digidol sy'n mynd i newid pob dim ar gyfer y dyfodol fel nath y chwyldro diwydiannol newid y byd oedd ni gyd wedi gweld yn ystod y canrifoedd diwethaf. Dyn ni hefyd yn mynd i newid y gweithlu. Dyn ni gyd yn trio lot fawr o amser yn y gwaith, ac mae rhaid i'r gweithlu bod yn weithlu dwyieithog yn y dyfodol, yn arbennig pan ni'n sôn y bwyty gwasanaethau yn y Gymraeg yng Nghymru. O'n i'n siarad neithio gyda gyfeillion yn trafod y bil dwi'n arwain trwy'r cynulliad ar hyn o bryd ar anghenion ychwanegol dysgu. Ac dyn ni yn edrych a sut dyn ni'n gallu sicrhau. Mi fydd gwasanaethau i bobl sy'n angen cymorth ychwanegol i ddysgu ar gael yn y Gymraeg ar draws Cymru trwy'r amser. Dyn ni ddim yn gallu gwneud heddiw, ond mae rhaid i ni gosod y llwybr ble gallwn ni gwneud hynny yn y dyfodol, a pan dyn ni'n teimlo fel bod ni'n gallu gwneud hynny, mae rhaid ni newid y deddfwriaeth i sicrhau bod gan pawb y hawl absolute i y wasanaethau trwy gyfan y Gymraeg.
Dyn ni gyd wedi gweld y drefn o osod safonau iaith a gerdd yma yng Nghymru i sicrhau bod y Gymraeg ddim yn cael ei drin yn llai ffafriol na Saesneg, bod bod ni yn gallu derbyn gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg, bod yna fwy o gyfleroedd i bobl defnyddio Gymraeg yn gweithleroedd. Yn ganolog i hyn i gyd, mae'r Comisiynydd y Gymraeg, a dwi'n diolchgar iawn, Mary, am y gwaith ydych chi a'ch eich swydd yn gwneud. Dyw hynny ddim yn cael ei weid yn digon, of course. Mae pobl yn digon hapus i gwyno pan dyn ni ddim yn licio eich penderfyniadau chi, ond dwi yn credu bod gan pob un ohonyn ni sy'n gweithio yn y maes a draws y gwlad cyfle i weid diolch yn fawr i chi a'ch eich swydd am y gwaith ydych chi wedi wneud. Ac dwi'n gwybod bod chi'n gweithio hyn o bryd i sicrhau bod gyda ni y fath o safonau sy'n codi statws y Gymraeg, fyw yn y gweithleoedd gwahanol, ac i sicrhau bod gyda ni y hawl i derbyn gwasanaethau trwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n gwybod bod y cerdd yma yn bellach yn ystyried rangen am sgiliau ieithyddol yn y broses recrwtio, ac yn cychwyn am y tro cyntaf i ystyried yn systematig beth yw impact y polisïau ar y Gymraeg. Dwi'n awyddus iawn i sicrhau bod y busnesu yn y sector preifat yn datblygu gwasanaethau Cymraeg hefyd ac yn cynnig fwy o gyfleroedd i'w staff y cysmeriad i defnyddio'r Gymraeg yn y gweithlu, ac o'n i'n falch iawn gyda eich geiriau, Alan, pan o'ch chi yn cyflwyno yn eich cyflwyniad chi y bore yma, a bwyty beth o'ch chi'n gweud y bwyty hynny. Ac yn arbennig y bwyty ysgiliau newydd sy'n angen y gyfer economi newydd. Dyn ni gyd yn gwybod bod ysgolion colegau addysg bellach ac colegau addysg uwch yn rhan hanfodol mwyn atgynerthu ac i hangi'r gweithlu dwyieithog yn y dyfodol. A dwi'n gwybod iawn bod chi yn y Coleg Cymraeg yn mynd i chwarae'r rhan hanfodol o gwneud hynny. Ac eto, dyn ni yn hynod diolchgar i chi am y gwaith dych chi yn wneud yn y coleg. Dwi'n mawr yn gobeithio trwy y broses o siarad ac yn trafod gyda'n gilydd, bod ni'n gallu dysgu o'n gilydd, a bod ni'n gallu dysgu wrth siarad gyda'n gilydd a mwynhau y cyfle o siarad. Dwi'n mawr yn gobeithio mi gewch chi cynhadledd arbennig o llwyddiannus heddiw a bod ni gyd yn dysgu o'n gilydd. Fel Llywodraeth Cymru, dyn ni yn hollol sicr yn gweledigaeth ni. Dwi eisiau gweld yr iaith yn ffynnu yn y dyfodol, dwi eisiau gweld yr iaith yn rhan naturiol o bywyd bob dydd ni. A mi fydd Llywodraeth Cymru yn hollol sicr o'n gweledigaeth ni, a mi fyddwn ni yn gwneud pob dim sy'n angen i sicrhau bod ym mhlant a plant y dyfodol yn cael ei un hawliau a ges i yn cael y magu yn iaith Saesneg. Diolch yn fawr iawn.